selamat malam. Balik lagi bersama saya, Dede Firdaus. Berita hari ini, cuaca Jakarta hari ini, tanggal 27 Desember 2022. Waspada, hujan disertai angin kencang. Jakarta, Badan Meteorologi, Klimatologi, Geofisika mengeluarkan peringatan dini atas potensi hujan disertai kilat atau petir serta angin kencang di Jakarta Timur dan Jakarta Selatan pada Selasa 27 Desember 2022 sore hingga malam hari. Adapun BMKG turut merinci perkiraan cuaca pada hari ini. Berdasarkan laporan yang disampaikan, BMKG memperkiraan bahwa cuaca berawan akan terlihat di Jakarta Selatan dan Jakarta Timur pada hari ini. Sedangkan wilayah Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Utara hingga Kepulauan Seribu akan diselimuti oleh cuaca berawan. Memasuki siang hari, hujan dengan intensitas sedang diperkirakan akan mengguyur wilayah Jakarta Selatan dan Jakarta Timur. Sementara kelima wilayah lainnya diguyur hujan dengan intensitas ringan. Adapun hujan dengan intensitas ringan masih akan terjadi di wilayah Jakarta Selatan, Jakarta Barat, dan Jakarta Timur hingga malam hari. Sedangkan cuaca di wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Utara, serta Kepulauan Seribu akan kembali berawan pada malam hari nanti. Pada hari ini, suhu di wilayah DKI Jakarta dan Kepulauan Seribu diperkirakan akan berada di kisaran 22 hingga 30 derajat Celcius dengan persentase kelembapan antara 75 hingga 95%. Sekian berita pada malam hari ini. Terima kasih.